que soit ton nom, délirante pensée, création étrange, âme vierge et blasée, Lélia, c'est le soir, c'est le crêpe immortel, le sombre et beau linceul dont se couvre le ciel, le soir majestueux dont les splendides voiles semblent de noir velours que percent les étoiles. Lélia, voici l'heure où le monte vert d'or, de rayons inconnus s'illuminant encore, antiques et fiers géants aux épaules charnues, à la pose d'airain, dans les finis des nues, dresse ses cheveux blancs et son front dévasté, roi des déserts glacés de l'immensité. Ô femme, les vivants dorment, un grand silence, par l'air et sur les monts abaisse une aile immense. Tu sembles de son pied étreindre terre et cieux. Quelques aigles, parfois, planent, silencieux, mais, tournoyant bientôt en spirale pressée, disparaissent ainsi que de grandes pensées. Oh Lélia, tandis qu'au bras d'un lourd sommeil, les hommes sont muets, ton âme prend l'éveil. Le regard sombre et fier, du pied foulant l'abîme, qui flamboie en la nuit, par le calme sublime. Tu marches, forte et belle, et ta pensée en feu, comme un astre exilé remonte au sein de Dieu. Cœur éteint, brûlant, mystère, être inouï, dont le regard d'amour d'audace éblouit. Ah, quel que soit ton nom, aigle des solitudes, au front prodigieux, chargé d'inquiétude, idole de Sténio, notre cœur de crème nord, être sublime et beau qui pense quand tout dort, les yeux fixés longtemps dans l'espace indicible, dont la splendeur saisit d'un élan invincible, comme un aimant divin ta noble émotion, et te laisse plonger en contemplation. Ah, quel que soit ton nom, salut, âme infinie, d'orgueil et de beauté, d'amour et de génie. Toujours, quand ma pensée, avec mélancolie, retourne à ces moments que jamais on oublie, à l'âge où le soleil resplendit dans le cœur, où toute voix est douce et n'a rien de moqueur, où l'on aime, à travers le prisme de la joie, l'horizon souriant qui dans les pleurs se noie. Alors le souvenir, cet intime enchanteur, ramène sous mes yeux tout mon premier bonheur. Puis, de l'aile essuyant les pleurs de ma souffrance, réunit le passé si doux à l'espérance, et, m'entr'ouvrant les cieux, évoque devant moi leur image à tous deux. Ô ma mère, c'est toi. Et je dis, n'est-il pas, sur cette ingrate terre, de dévouement sans borne, un tendre et doux mystère? Une étoile propice et qui, soudain, nous lui, quand, avec des sanglots, nous marchons dans la nuit, un céleste parfum qui berce nos misères et dont la sève, amour, est au cœur de nos mères.